Ajak dang Yisu Khrista temeim salem abener, asenoki iba temeshi amung nü, ano tanela nung asüngsashia tanelar ken kar asenoki tena atadi, asenok den ni tatsüka sarasademdi. Kibur taküm Tsüngrem, anepang tasen, arishi tasen nung na külemtettsüsa onok nem mapang tajung moatsü nung ne tenüng asanger. Onoki tang ne tanelar ken atentsü tenzükdang, Tanela Temeshi agi nai onok moshia süngjangma, ne tatemba akina asüngdang aruba nai mulungba madangsang. Amen. O Tsüngrem onok semdangang. O Tsüngrem onok semdangang, alem liama. Ali ajak ayimsünga. Ali ajak ayimsüng. Asen den shija. Asen den shija. Kibur asen den shi tulu. Kibur asen den shi tulu. Asen den shi tulu. Onok dangi yoka. Onok dangi yoka. Kibur asen den shi mapaji. Asen den shi mapaji. Kü dak tenzükdakjang. Tenzükdakjang. Mojing telok aridokjang. Mojing telok aridokjang. Onok rongnungi. Onok rongnungi. Tanü ozü dak nü ain tashi. Tanü ozü dak nü ain tashi apokjang. Kibur asen den shi tulu. Kibur asen den shi tulu. Asen den shi tulu. Onok dangi yokang. Kibur asen den shi mapaji. Asen den shi mapaji. Kü dak tenzükdakjang. Ozü sabuba süngyanglu. Ozü sabuba süngyanglu. Ajak samajang. Ajak samajang. Ne dang tsüngchir salitettsü. Ne dang tsüngchir salitettsü. Mulung sentsükba. Mulung sentsükba. Kibur asen den shi tulu. Kibur asen den shi tulu. Asen den shi tulu. Onok dangi yokang. Kibur asen den shi mapaji. Asen den shi mapaji. Kü dak tenzükdakjang. Tenzükdakjang. Alima tayongzükba. Alima tayongzükba. Tulu koktettsüsa. Koktettsüsa. Alu tamenjiro tentsü. Alu tamenjiro tentsü. Onok yaria. Onok yaria. Kibur asen den shi tulu. Kibur asen den shi tulu. Asen den shi tulu. Asen den shi tulu. Onok dangi yokang. Kibur asen den shi mapaji. Kü dak tenzükdakjang. Tanela Temeshi putu. Tanela Temeshi putu. Tanela Temeshi mapang. Tanela Temeshi mapang. Tanelai ajungket. Tanelai ajungket. Kü nela ajungket. Tanela Temeshi alu. Kü nela ajungket. Kü nela ajungket. Tanelai ajungket. Tanelai ajungket. Pa sangang, pa sangang. Pa sangang, pa sangang. Kü nela ajungket. Kü nela ajungket. Tanela Temeshi alu. Tanela Temeshi alu. Tanela Temeshi asem. Tanela Temeshi asem. Kodang onoki ken atentsü tenzük. Kodang onoki ken atentsü. Tanela Temeshi alu, hallelujah. Tanela Temeshi alu. Kü nela ajungket. Kü nela ajungket. Tanelai ajungket. Tanelai ajungket. Pa sangang, pa sangang. Pa sangang, pa sangang. Kü nela ajungket. Kü nelai ajungket. Tanela Temeshi semdang. Tanela Temeshi semdang. Tanela Temeshi jembi. Tanela Temeshi jembi. Kodang onoki sarasadem tenzük. Kodang onoki sarasadem tenzük. Tanela Temeshi alu. Tanela Temeshi alu. Kü nelai ajungket. Kü nelai ajungket. Tanelai ajungket. Tanelai ajungket. Pa sangang, pa sangang. Pa sangang, pa sangang. Kü nela ajungket. Kü nela ajungket. Tanela Temeshi moshi. Tanela Temeshi moshi. Tanela Temeshi alu. Tanela Temeshi alu. Kodang onoki sayutsüngi tenzük. Kodang onoki sayutsüngi tenzük. Tanela Temeshi alu. Tanela Temeshi alu. Kü nelai ajungket. Kü nelai ajungket. Tanelai ajungket ani. Tanelai ajungket. Pa sangang, pa sangang. Pa sangang, pa sangang. Kü nela ajungket. Kü nela ajungket. Ni ola ka angashi. Ni ola ka angashi. Tatem mapang arudar. Tatem mapang arudar. Iba anogo koda pelatsü. Iba anogo koda pelatsü. Kümzükba pur atema. Kümzükba pur atema. Koda sentsüwangshitsü. Koda sentsüwangshitsü. Mekümzükba pur koda jashitsü. Ba pur koda jashitsü. Iba anogo koda tepela litsü. Iba anogo koda tepela alitsü. Idakji sentsüprang alitsü. Idakji sentsüprang alitsü. Iba lenmang piyongji honaki menoka lir ni. Lenmang piyongji honaki menoka lir. Aji angudang koda pelatsü. Aji angudang koda pelatsü. Pa mepet nung arudang. Pa mepet nung arudang. Temeshipurtem ajak. Temeshipurtem ajak. Mepet nung koda kianir aotsü. Mepet nung koda kianir aotsü. Mekümzükba pur ajak. Mekümzükba pur ajak. Tuko nung tsünga ajeptsü. Iba anogo koda jashitsü. Iba anogo koda jashitsü. Iba anogo koda tepela litsü. Iba anogo koda tepela alitsü. Idakji sentsüprang alitsü. Idakji sentsüprang alitsü. Iba lenmang piyongji. Iba lenmang piyongji. Hon agi menoka lir. Hon agi menoka lir. Aji angudang koda pelatsü. Aji angudang koda pelatsü. Kümzükba purtem ajak. Kümzükba purtem ajak. Yangji teti alitsü. Yangji teti alitsü. Tatem maka pa nüngsang ken atentsü. Tatem maka pa nüngsang ken atentsü. Iba sangwali nungji. Iba sangwali nungji. Timtem kecha malitsü. Timtem kecha malitsü. Yisu den teti yangji alitsü. Yisu den teti yangji alitsü. Iba anogo koda tepela alitsü. Iba anogo koda tepela alitsü. Idakji sentsüprang alitsü. Idakji sentsüprang alitsü. Iba lenmang piyongji. Iba lenmang piyongji. Hon agi menoka lir. Hon agi menoka lir. Aji angudang koda pelatsü. Aji angudang koda pelatsü. Nenok tepelemer aser khuret abener. Nenok tepelemer aser khuret abener. Ajak kü dangi arung Yisui ashir. Ajak kü dangi arung Yisui ashir. Aser nenok nem anisüngzük agütsüdi. Aser nenok nem anisüngzük agütsüdi. Taochi agi pai na ajar. Taochi agi pai na ajar. Hai shiba tsürar. Hai shiba tsürar. Kü dangi arung. Kü dangi arung. Takümtsü agiang. Takümtsü agiang. Nai amangraba. Nai amangraba. Telung nungi takümtsü ayong ayimtsü. Telung nungi takümtsü ayong ayimtsü. Kibubaji ngutettsüsa lidang. Kibubaji ngutettsüsa lidang. Bushiang aser nenoki pa angutsü. Bushiang aser nenoki pa angutsü. Pa anasa alidang nai ayimtenangma. Pa anasa alidang nai ayimtenangma. Tsüngremi ne dang langzütsü. Tsüngremi ne dang langzütsü. Hai shiba tsürar. Hai shiba tsürar. Kü dangi arung. Kü dangi arung. Takümtsü agiang. Takümtsü agiang. Nai amangraba. Nai amangraba. Telung nungi takümtsü ayong ayimtsü. Telung nungi takümtsü ayong ayimtsü. Aji angma tang takinetsü mapang. Aji angma tang takinetsü mapang. Aji angma tang tekümtettsü anogo. Aji angma tang tekümtettsü anogo. Shibai mulunger arungma. Shibai mulunger arungma. Pai nenok ajar. Pai nenok ajar. Angati tekümtet angur. Angati tekümtet angur. Hai shiba tsürar temeim atianutem. Hai shiba tsürar. Kü dangi arung. Kü dangi arung. Takümtsü agiang. sütsüla kia. Nai amangraba. Nai amangraba. Telung nungi takümtsü ayonga yimtsü. Telung nungi takümtsü ayonga yimtsü. Mapang tajung yamai dangbo malitsü. Mapang tajung yamai dangbo malitsü. Taochi putu yakta dang sitema toktsü. Taochi putu yakta dang sitema toktsü. Tajaba ola netsü. Tajaba ola netsü. Aoksa samatsü. Aoksa samatsü. Temulung meranga teli. Temulung meranga teli. Hai shiba tsürar. Hai shiba tsürar. Kü dangi arung. Kü dangi arung. Takümtsü agia. Agia. Nai amangraba. Nai amangraba. Telung nungi takümtsü ayonga yimtsü. Telung nungi takümtsü ayonga. Kotak yimli nung alitsü. Kotak yimli nung alitsü. Pai asen ajar. Pai asen ajar. Sentsüwangshi Yisu dena teti alitsü. Sentsüwangshi Yisu dena teti alitsü. Tesüngmangtsü tzüyimtsüsem. Tesüngmangtsü tzüyimtsüsem. Tanaben meyipa marur. Tanaben meyipa marur. Tsükchirtem den puteptsü mapangji tongogo. Tsükchirtem den puteptsü mapangji tongogo. Iba lima nung mapang talangka malitsü. Iba lima mapang talangka malitsü. Tebur tajung alima ya yakta toktsütsü. Tebur tajung alima ya yakta toktsütsü. Tesüngmangtsü tzüyimtsüsem. Tesüngmangtsü tzüyimtsüsem. Tanaben meyipa marur. Tsükchirtem den puteptsü mapangji tongogo. Tsükchirtem den puteptsü mapangji tongogo. Alima nung mamangertem chireprangangma. Alima nung mamangertem chireprangangma. Temeimtsü ka molomi nungjiba lir. Temeimtsü ka molomi nungjiba lir. Tesüngmangtsü tzüyimtsüsem. Tanaben meyipa marur. Tanaben meyipa marur. Tsükchirtem den puteptsü mapangji tongogo. Tsükchirtem den puteptsü mapangji tongogo. Kenü alima samatsü mapang arutsü. Kenü alima samatsü mapang arutsü. Idangji asen taküma koma alitsü, temeim asen taküma koma alitsü. Tesüngmangtsü tzüyimtsüsem. Tesüngmangtsü tzüyimtsüsem. Tanaben meyipa marur. Tanaben meyipa marur. Tsükchirtem den puteptsü mapangji tongogo. Tsükchirtem den puteptsü mapangji tongogo. Tenem talang kati na tur yangji liaka. Tenem talang kati na tur yangji liaka. Tsüngrem aina kina ali tonga alutsü. Tsüngrem aina kina ali tonga alutsü. Tesüngmangtsü tzüyimtsüsem. Tesüngmangtsü tzüyimtsüsem. Tanaben meyipa marur. Tanaben meyipa marur. Tsükchirtem den puteptsü mapangji tongogo. Tsükchirtem den puteptsü mapangji tongogo. Tsüngremi ken tenertem ajak moajang. Asen den shiken atemba agi, nübur tanela nung aka asodaktsüba asoshi, Evangelistic Committee tem kanga dang pelaba metetdaktsür. Lokti alema nüngdaker yamai metetdaktsür. Methodist School asen arogo nung akia arogo, aser akia aruba nung, tang tatembangtiba agiba nungji nisung 72 dena tetsütem aika temoatsü nguogo, aser iba takokba nungji kibong anitsü ta pela bilemer. Tanabuba nung yangi May 23, pezü paji nikongdang Tuesday alitsüji yana anogo. Asen arogo arla kübok Sarasademki Prayer Home arogo member lapokbatem shinoksa lir. Aser iba nung külemi yim fellowship koi ka lir. Idakji tezülur mendenbur koi ka lir. Nenok ajak den arogoi fellowship ka aginer. Anungji 23 nikongdang pezü paji nung yangi atenshia iba fellowship ji agitsü. Anungji ajak metema arutsü asoshi aji metetdaktsür. Arogo nung süngti kongro telok, parnoki mapang ajak nung naru tajung metener, benjong bentsü ajak nung, ano mapang aika indoka idangja yanglur, ano hopta tsüngda nung ya yamaji parnok amunger. Asenoki parnok tejakji yangi nokdaka mangur, saka parnok mapa dang angur. Anungji, kinungpurtem danga, kinungtsürtem danga, kibong dang medang ka dang pelar ta asübaji metetdaktsür. Youth Ministry, parnoka kimaji nokdaker ya. Asenok tekülem nung yamai ani senzüker saka parnokbo aji, anishia pur, apunger, oli aruli, kari koma anena lir, nübur koma senen sempunger, mit ta parnoki asenok ani sengdaktsür. Anungji parnok danga kanga pelar ta asüba metetdaktsür. Ao ministry aika dang lir. Saka aiben nokdaka yangi mesayutetba kar lir. Parnok dang pelar ta asübaji aji metetdaktsür. Tanü Reverend Wati Jamir, asen pastor, pa Town Fellowship nung Tsüngrem osang bendagi. Hopta piyonga asenok Christian kibong hopta mung arur, Pokpar nung Tsüngrem osang tajung benogo, yasünga yamaji Tsüngrem osang bena arogo, tanü tembanga jembitsüba lir, aser item ajak nung asenoki temoatsü ngua aruba nungi taküm lia aodang Christian kibongtemi benshitsü asoshi asen tamang arnemba hopta ka. Maneni Christian kibongtem Tsüngremi moajangma. Shir ajemalurtem lir parnok temoatsüba, kechiaser parnok alima senmang amangtsü. Shiri temeshiba asoshi ya tsürar parnok temoatsüba, kechiaser parnok tip atemtsü. Shiri taochi mapa sayur parnok temoatsüba, kechiaser parnoki taochi angutsü. Shir mulungsentsü merük merüka ali parnok temoatsüba, kechiaser parnoki Tsüngrem angutsü. Shiri yimjung yanglur parnok temoatsüba, kechiaser parnok dang Tsüngrem chirtem ta ajatsü. Ibai Tsüngrem o lir. Tanep amangba purtem ajak tekülem ki lapoka, yimya balala nung asen kümtetdakba Yisu Khrista nem tenüngsang aser tetushi agüja külemdar. Yamaji tanüba asenok amangba purtem koika iba temeshi süki item mena lir. Aser ano arogo balala nungi arua lirabang, aser media ajanga live repranger kar danga lirabang, nenok ajak dangi menden aser Dimapur Ao Baptist Arogo Duncan Fellowship tenüng nung Tsüngrem temeim salem tulu abener. Asenok ajak külemi longjemer külemba nung asen Tsüngrem tali sentsüwang shidaktsür. Asenok dangi tanü indang agitsü sentong kecha mezüngli, saka sentong nung aliba ama kaken kaken ta akiyonga aotsü. Maneni asenok teloki ken ka tendi, ken züngdangba 36, ken züngdangba 36, Tsüngrem dang sentsüwangshi. Lapokra asenok ajak külemi choir ya anir tendi. Tsüngrem dang sentsüwangshi tulusangma, pai asen meim nung achir agütsü, pai pa taküm tenla agütsü nung, ajak itettsü taküm sen ken lapo, Kibuba sangdangba, pa ola angangma, Kibuba sangdangba, nenok pelatepba, tebu dang liaro Yisu ajanga, pa mapa atema, pa nung olujang, tapensa tekümtet pa züi ali, tamanger shia dang Tsüngremi nangzü, tesembatsü menen nisung amangra, idang yongji satato agizüker, Kibuba sangdangba, pa ola angangma, Kibuba sangdangba, nenok pelatepba, tebu dang liaro Yisu ajanga, pa mapa atema, pa nung olujang, mapa tuluba inyaka sayuogo, Yisu ajanga tepelatsü tulu, ano temerükba temaba dang lir, pa ano dang tesüngmangtsü aser, Asenok ajak sengjema temulung nung sarasadema amendang, yangi Mr. Manen Longkumer yagi aruagi sarasademtsü asüngdanger. Ajak mokrema alidang, ni asenok ajak tenüng nung sarasademer. Temeshi, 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 takoksang kodaker Tsüngrem. Kodak ne menden, aser alima ne tsüng ajemetdak. Tanü iba temeshi amung nü, onok amangba purtem koi nangka, na külemtsü asoshi longjemdaktsüogo, ne tenüng tali asanger. Hopta peyong Christian kibong omen nung ajemdaker, onoki sentong balala agi arudang, onok tanela nung kanga temoatsü ngua arogo. O Kibuba Tsüngrem, tanü na sür shia aruba anogo, ABAM kübok aliba aoli arogotem ajak nung, ne tekülem kitem lapoka, ne dak mangba nüburtem ajak longjemer, Christian kibong hopta, tatembangbuba sentep sentong nung na külemdagi, ne tatemba onok shia den liangma. Temoatsüba Tsüngrem, onokbo ne tenüngsanga yamai na külemtsü asoshi adenshia lir. Ajisaka ozü atianutem jenti parnok alishi temang nung mokokmin aser tashidak agi tonger pei kidang aser hospital balala nung timtima lir. Ne taneptsüba taochi tashi ajanga parnok shia dak kongshia anepjang ta sarasademer. Tulusang Tsüngrem, onokbo yamai na külemtsü asoshi tenüktangba kecha mali yamai lir. Ajisakasa alima jenti nung raraba aser yipru mopung balala ajanga pei taliba ki ajak raksar taküm chiyongtsü manguteti timtemba nüburtem jenti lir. Na tekümzüktsüba taochi parnok nem agüjang ta onoki sarasademer. Ano tongtibangsa, onok anasatiba Manipur State nunga anogoi shika tejakdang, Kibuba, kechi atalok onoki meteta lir. Kin ana tsüngda mangatetep adoka, taküm jenti samaba dang masü, kiujen aser alirongsen ajak mitsü küma rongdoker talidak mali lir. Iba den külemi ne tekülemba tenla kidema jenti rongdoktsüba onoki osang temang ajanga angashir. Na tulusang Tsüngremi item timtima aliba nüburtem nem tekümzüktsüba yokangma. Aser lenirtemi ochishia nüburtem meima tangatetba nung yimsü asütsü, nai parnok shia nem tangatetba agüjang. Temeimba Tsüngrem, onokbo yamai pelateba ne tenüngsanga na külemer. Ajisakasa Kibuba Yisu, jentibur timtem nung lir, onoki parnok asoshia Kibuba bilemteter. Kibuba Tsüngrem, tanü yangi onok koi nangka na külemtsü asoshi ne tsüngdang sarasadema temoatsü angutsü asoshi arua lir. Onoki inyaktsüba asoshi sentongtem kechi sarasadema bener arogo. Tang nungi tenzüka item sentongtem kaken kaken agia aodang, sentong lenir nungi shir shilem agirtem ajak nai temaba nung ajungketa amshiba ajanga, onok yangi senteba alirtem ajak temoatsü angutsü asoshi ne tatenba, ne tanela temeshi chazüka sarasademer. Tongtibangsa ozü sanaker ajanga, tongtibangsa ozü sanaker ajanga, ne osang tulu terenemba Christian kibong onük nung ajemdaker onok nem anga ne agütsütsü asoshi, ne tsüngdang sarasadema mokrema mena lir. Kibuba Tsüngrem, nai pa temaba nung ajungketa amshiba ajanga, onok yangi sendeba alirtem ajak na nungi iba tekülem ki toktsüdang temoatsü kakabusa ngur aotsü asoshi, ne Tanela Temeshi tatenba onoki sarasademer. Maneni onok iba telongjem nung social media balala nungi koi nangka shilem agidagi, Oba, aji oda parnoka kasa temoatsü nai agüjang ta onoki sarasademer. Tang nungi shir, sentep sentong ajak ne ket nung bendanga agütsü, Yisu ajanger Tebu Tsüngrem dang sarasademer, sentsüwangshi teti Kibur ne mulungsang. Amen. Sentong nung agüja aliba ama, temeja ken atentsü Mr. Wati Aier tang pa nung mapang agütsür. Yisu ket dang meimba, ni ne dak jenokdakjang, timtem tushi alidang, yipru tesashi aidang. Tongtangang ni O Yisu, yipruji manendashi, kü kidong tetdakjang nung, tatem nung ni agiang. Tangatettsü dak maka, kü nelai ne dak süter, kü kecha tetoktsü ma, maneni ni yariang. Ni ne dak tanga manger, teyari na nungi dang, ne tashi kang kübok nung, kü kolak tongpangjang nai. Yimli bilem ne dak lir, kü menen nembangtsüsa, jemdakjang, kü mulung ina arung, tatema kai alitsü. Ken tajung, tetsütsü tajung asoshi Tsüngrem tenüng asanger, nenok taküm kibong sempet Tsüngremi ano maneni moajangma. Tang mapang nung Tsüngremi moatsüba nungi tepela tenla aser ter shilem asen Reverend Kika Jamir sanüker nung iba mapang agitsü bendanga agütsür. Tuluki ken ka tena tadi, ken züngdangba 403, 403. Hymn number 403. Na tajungtiba, yimya madak kibur, na Tsüngrem aser nisung chir. Ni na apayur, ni na dang tushi, na kü apela kura. Tukong asem ji dang nende. Iba tela melok atema, Tsüngrem tenüngsang aja sarasademtsü asenok ajak kü nokdaka tati. Temoatsüba Tsüngrem, iba anogo tulu nung, amangba purtem koi kati, ter shilem, temoatsü tela, takok tela, tepela tela, kilir sana nungi, tamang agi tela jenti, iba tela mulung nung inotsüogo. Iba den pei takama, tanela tekülemba, iba tela mulung nung inoksa lir. Kibuba Tsüngrem, tela pai kati, nemshia Kibubai tela mulung sünga moatsütsüsa. O Kibuba, na Khrista arogo nung, santem nung, nai tangatetba agütsü nung, ne nem tenüngsang tetushi tulu agütsür. Kibuba Tsüngrem, koi kati, na yimli asoshi, rongsen tembener tokten adoktsür. Tetelartem ajak Kibubai arishi anogo talang moajang. Anema aliba daka moajang. Ne dang telatsüsa, Kibuba parnok inyakba nung, semer bena, roker bena, noklang bena, azüka temoatsü lidakjang ni. O Tsüngrem, tanü koi kati telago, tetelartem ajak Kibuba yimli nung, kotak lima nung na shi, ano maneni ne kuli sarasademtsü. Kibong shia, taküm shia ano talidang moajang. Item rongsen, onok tashi maiba teka ajang kü dang sarua litsü akok. Saka ne Tanela Temeshi aini, meshitetjang, merektetjang. Aser, item telatem yagi, nai nungloktsüba mapatem nung takok tulu ngua inyaktsü, nai yaruyangma. Yisu tenüng nung tiang lur Tsüngrem sarasadem tamajungma nai mulungba manang sang. Amen. Asenoki ano maneni temeja ken ka angashitsü, HECM Tangkan, tang parnok nung iba ken atentsü mapang agütsür. Ken tajung, tetezü tajung, ken sü tajung agi telok ayongzük nung kanga dang pelar, Tsüngremi nenok taküm kibong aser sempet maneni moajangma. Joko tongtibang sentong ka ananga lir. Asenok ajak temoatsü angutsü saksalema sarasadema mendi ta ayongzüker. Tanü osang abentsü Reverend Kika Jamir, Terenemtet Christian Kibong, Terenemtet Christian Kibong, iba onok nung jembitsü tang pa nung mapang agütsüdi. Christian Kibong hopta mung aruba mapang, o jembirtem, temeja ken atenertem, menen anir, koi kali ano sarasademba nung ta shilem agi arogo. Aser koi kati meranga tenogo, nenok ajak dang pelar ta asüba metetdaktsür. Tanü kü nem agüja aliba onükbaji, Terenemtet Christian Kibong iba indangji jembitsü. Ni asenok den Tsüngrem o ka züngdi. Lipok tapu 22, tekong 1 nungi. Lipok tapu 22, tekong 1 nungi. Ken pei ka lir külen Tsüngremi Abraham tendanga pa dang ashi, Abraham. Abrahami langzü, ni yangi lir. Tsüngremi ashi, ne chir oda ne jabaso ka dang aliba, shiba nai kanga meimer, pa Moria limai anir wang. Yangji, ni ne dang sayuba tenem nungji Isak kü nem tarongba tela asoshi agüjang. Tekong 7, 8 jagi ano aludi. Tekong 7 aser 8, aser Isaki tebu dang asüngdang, Oba, pai langzü, kü chir, ni yangi lir. Isaki asüngdang, Ajiang, mi aser süngpong yangi lir. Saka tarongba tela asoshi sanbo konga li? Abrahami langzü, kü chir, Tsüngremi pei sasa asenok nem agütsütsü. Aser tenaprongla külemi ao. Ano, Galatia 2, tekong 20 azünger, osang tajung, Laishiba tasül lai nung arogi, Galatia 2, tekong 20. Kechiaser Khrista den ni kangki nung angelogogo, aser ni ano taküm mali, saka kü dak Khrista taküm alir. Aser Tsüngrem chir shibai ni meim, aser pei sasa ni atema agütsü, pa dak tamang agi taküm alir. Tsüngrem o azüngba ajanga, tangashirtem ajak Tsüngremi moajangma. Tsüngrem o angatettsü asoshi, Tsüngrem dang tashi mishia ni sarasademtsü, asenok ajak ken nokdaka tadi. O Tsüngrem, ne o anütsü nok techira lir. Christian kibong hopta piyonga nai onok moatsü arogo. Tanü tatem sadiba ne küliri, Terenemtet Christian kibong indang jembitsü. Tsüngrem Tanelai onok ajak semdanga moajang. Tangashirtem ajak temoatsüba asüdakjang. Tebu Tsüngrem, techir taochi, Tanela Temeshi tenüng nung sarasadem item ajunga nai mulung mama dang sang. Amen. Amentsü. Terenemtet Christian kibong. Christian kibong onükji, Christian kibong indang jembirji to, jembia jembia arudangji, onük jembir shia jagi, mesüktepa, mesüktepa, mesüktepa jembia arogo. Yasüng tashi nung Christian kibong indang jembiba nung asenoka temoatsü ngua arogo. Anga anga mena arudang, Tsüngla otsü bilemteta arogo. Tsüngen aser alu akong parnok alu inyaka aoba melentepa sür joker, melentepa sür jokdang, Tsünglai sür jok, sür jokdang kanga dang ajungdaktsür ta ta arur. Tsünglai sür jokba nungji kanga dang taste lir ta asüba. Anungji ano sür joker saka ano kentebu talangka maluji, Tsünglai sür jokbaji koma ta alui terbang dang aru nung, erbang dang nung, temang ajak ajungoker süa ka li, tezüngbo ajak sangtema toker, tezüng makat ta asü. Onük jembi aruba rongnungji, hopta piyonga tezüngji sanga arogo. Aser ibaji ka asenok taste lia ka dang, jangratemba dang chiyongdaktsüogo. Temangbo ka dang, saka tezüngji sangdakji dang sangzükogo. Saka ni amanger tao nung tanüba ya, temang inoker ya, body baji sa tepsula taketba taste taliba asütsü. Anungji, iba Tsüngen temangbaji, tanü asenok iba chiyongba mapang nung ya, tanü langpang ma nung ibaji ajitsü. Tsüngen ta asangji, metsü alu bilemer. Aika li Tsüngenji chiner. Tsüngen ya white blood, azü temesüng source ka asa ya. Iba nungi azü temesüng yajiba ajanga asen temang nung pokteter. Azü temesüng angubaji chiyongtsü aika dang alitsü südi. Saka tetsü tebutem nem Tsüngremi moatsüba Tsüngen akong itemi lir. White blood nguajiba ibai lir. Tsüngen. Iba white blood temang nung aliba yagi tashidak den rarar, tsükchirji ka tanger, tashidak arua alibaji, white blood, azü temesüng aliba jagi, tsükchirji koka laodaktsürji. Asen shirang agi adongtsü alibaji medongi, white blood jagi ka tanger ta asür. Asenok 16 Christian kibong kaji white blood dak aliba, tsükchir dak kar toktsüba, injang, prang punga mesük. 16 Christian kibong kaji white blood ama lir. Tsükchir koktetba. Asenok temang nung white blood ji mali nungbo, shirang tapu mi na dia adongtsü, yakta sü adoktsü. Asenok Christian, 16 Christian kibong. 16. Iba Khrista nung ernemba indang jembir. Tsüngrem dak ernemba indang jembir. Sepai 16. Parnoki tsükchir akoker. Asenoka Khrista nung, Tsüngrem nung, kibongji ernema, 16 kibong ka aliba ajanga, tsükchir ja akoker, laodaktsür. 16 sepai mesüka ja, 16 Christian kibong kaji. Onok nunga kecha aliba 16 Christian kibong. Ta kodang asü ibai tinted. Kanga tinted. Tangar dak nentaka malir. Tangar dak meimlar. Renema dang aliba taküm. Tsükchir koktetba takümbaji iba lir. Tanela kuli süba nung, spiritual level nung, teti parnokji, witnessing, kuli süba nung, tasüta, ernemteta aliba takümtem lir. Kibongjibaji lir. Tanü onoki akangbaji, itemji lir. Ki tuluba, kar tajungba, ali tuluba, sorkar mapa nung designation tulu ngua aliba, iba nungji Christian kibong ta majar. Saka Tenyar Pauli tamang, ternemtet Christian kibong ka indangji, iba sübutsübaji tamang indanga pai shia lir. Oda Galatia 6:14 nung, alima tetsü ni kangki nung angelokogo, joko ni kü dak takümji malia ta. Galatia 2:20 nung tanga züngdak to. Aser ni ano taküm mali saka Khrista kü dak taküm alir, aser tamang agi Khrista dak ni taküm alir ta asü. Tamang agi Khrista dak taküm alir. Ternemtet Christian kibongtemji tamang agi aliba kibongtemji lir. Ternemtet Christian kibong teinyaktsü kar lir, aser benshiba kar lir parnoki. Parnokji Khrista asoshi timtem aremba kibongtem lir. Aremzüktetba kibongtem lir. Ternemtet asüngdangba pa kia. Anungji asenok ternemtet Christian kibong ka ta jaba nungji timtem aremba Christian kibong. Philippi 1:29 nung, Khrista dak amangtsü asoshi dang masü saka pa asoshi timtemtsü nenok nem agütsü ta shia angur. Ternemtet Christian kibongtemi Khrista asoshi timtemer. Indonesia nung church ka nung atemba mapang devotional service ka nung, parnok tela kidangji Tsüngrem o ka ni zülua angu, ni tanü ibai bilemteter. Philippi 3:10 zülua liasü. Ni metetnüba ajungaji Khrista aser pa shia aruba tashi ain. Aser pa tushi atemba nung külemi longjemer, Khrista tushiba nung külemi longjemteter. Indonesia ja Muslim nunger agi sünga aliba, tamangba yimsü Muslim, Islam agi sünga aliba lir. Yimsü amangrem. Idakji Christian ishikaji Khrista dak amangba atema parnok timtem ajurur. Economic tsütsü, rongsen kasang tsütsü, akiaküm tsütsü, rishikang shagi sünga li nungji. Saka parnoki tela kidang zülubaji, parnoki metetnüba ajungaji, ano koshia takümbaji, pa shia aruba ain aser pa tushiba nung longjemba, Khrista tushiba nung longjemer parnokji, ano koshia ternemtet Christiantem ama parnok alir. Tamang nung ternemtet. Asenoka timtem balala arudang, marakzi ternemtet Christian taküm ka ama asenok alir süng masü. Christian kibong ka liaji shisadangtsüla. Timtem tera aru nung, Tsüngrem nungi pilaba aika dang lir. Tezü danga, sentepia maru na akümba, Tsüngrem den sarasademtsü mesüni akümba masü. Ternemtet Christian kibongtemi Khrista timtemba den külemi pei tekümtet asoshi longjemba nungji teti alir. Tenyar mapa nung Philipper kibong ya repranger bangla, ternemtet Christian kibong ka asenoki angur. Khrista atema timtemba kibong ka asenoki angur. tar kibong. Deacon mapa inyaker Jerusalem arogo nung. Paul, tiyar Paul, oli aruli, Tsüngrem mapa atema jaja danga, par kidang anenzüka, shia jima mejangba jaka. Ano Philippi chirtem chir prangra, tintet tamangertem agi sünga liasü. Terenemtet tamangertem agi sünga liasü. Par pezü, tasüngtet ayir pezü, shirnertem liasü asang, shirnertem liasü. Philippi, pa sayu süngir, tanela agi sünga aliba taküm ka, deacon mapa nung süita lir. Pa sayu süngiba ja ajanga, nisung dak ya temelen tanela ya alibatem arua adok, ola adoka, arua adoka, oa adok, toki miar shiangertem aneba adok, tashidak balala, tsüngtsükertemi jaja adok. Pa sayu süngidang, nübur jenti temoatsü angur. Philip, Khrista atema terenemtet tenzüker ka liasü jaji. Par kibongji tiyangluba nisung tua Ethiopia chuba tsükidang tanüker Philippi Tsüngrem o mangatet alidang to pai counseling agüja baptism agi aoa to. Simon shiba dak ara asemba tanela tamajung liasü. Philip sayu süngi ajanga, ato temulung meyip. Simon temulung meyip ta shibo amangba purtem ajak raksatsü. Kechiaser pa ara sentsü tanela. Aji saka pa ain sayu nung aikati pa dak amang asüng to. Simon dak to. Saka Philip sayu süngi ajanga, iba temenen tanela to arudoktsü. Philipper kibongjia Khrista arogo atema, Tsüngrem atema terenemtet kibong ka liasü asüng. Ayirtem par pezü shin mapa inyaker, Tsüngremi jembibatem, kuli sürtem parnok liasü asüng. Anungji, külen ainer anener, külen jalatem ajunga shinba mapa inyaker, külen pa mojing tanela den rarar, sayu süngi agütsür. Saka kibongji tapok maloka par kibong ya terenemtet Christian kibong ka liasü. Shinba mapa inyaktsüba ja, ya kangki tulu asüng. Tsüngremi jembir mora bangla temerenshi, tanela talenba angutsü. Anungji ashitsüla, chuba dang ashitsüla, kija dang ashitsüla. Kidang mamen, ki mapa maka ama, Mokokchung ya aotsüla, mesüra Kohima ya aotsüla, Dimapur church katiba aotsüla, Kibuba ya shiang ta aser ashitsüla, shinba mapa inyakba ya. Philipper jalatemjia, iba shinba mapatemji inyakar sa ya. Saka tapok maludaktsü. Kibong nung angatetba aliba jagi aji. Terenemtet Christian kibong. Philip tasüdangbo pa Christian anemer ket nung asü. Kanga terenemtet Khrista atema par kibong ya ka liasü. Asen kibonga timtem aremba terenemtet Christian kibong ka asütsü. Khrista atema timtem aremba asenok asü masü. Koma asenok ya. Bilemdang ni, Shanamtsür, Takartsür, Takarlar kibong, par ya Khrista atema terenemtet kibong ka liasü. Kodangsa Elisha Shanam ajanga si, Shanamtsürla par kibongi Elishaji charua, kangshia charua, ani süang ta. Amtsükshia parnok tashi shia chimer, Tsüngrem mapa inyaktsü atema chaokba angur. Anungji koiben Elisha si, Shunem sür, takar sür, par kibong ya chaok nungji, Tsüngrem tenzüker, pa osang abener mesüba kibong. Kidangbo tena külemi longjemer, ano iba Elisha ainker, anentsü atema taktanger nemtsü dona, table, chair teperi nunga melendonga mendakdak ajak. Khrista osang tajung atema ternemtet kibong par ya liasü süng. Rhema. Odaji osang tajung tenyaba mapa inyakba telok ka Chennai nung lir. Ni ai bilemteter. Yipten ta, chair yamala bilemtetdangji, idakji Khrista osang tajung mapa inyaker, iba telok jagi, rhema telok jagi, alima balala nungi parnok nem tenla ka sübaji, yipten tashi, second hand. Aser süshi tapu balala, juli tapu balala. Aser itemji yoka parnoki ano ministry baji bener aoji. Ya kong nungi ta sünung ya tzü ma dena, rong nung bener yokba ya foreign country nungi ta. Oset tsüset yipten tashi. Khrista osang tajung atema ternemtet. Asenok alitsübaji kanga dang tongtibang lir. Lipok 22 tukong 1 nung ano ternemtet kibong ka asenoki Abrahamer kibong angur. Abraham küm 300 ajungdang, tashi tait Abraham ya. Tanela nung kanga dang prang prang alima mapang. Alima shinunga kanga dang active. Tanela nunga kanga dang active liasü. Tsüngremi Abraham tenüng teta aja ya, Abraham, Abraham, ta, ni yangi lir, ta. Renema dang aliba dak amaji, atsükshia masü. Tsüngremi ajadang, ni yangi lir, ta. Na Abraham, nai kanga dang meima aliba, ta ano, meima aliba, jaba asoshi na, telangja ta shia ja ya. Alima osüta, asen meima aliba meyokdokner nung, asen yam sharba kar, mesüra osü süsü kar sütsü akok, meyokdokner nung. Saka bilemdang ama tesüngmangtsüka na, ner shiragi telang ta asüdong, tasü ita dang Kibuba madang, pa nokdaktepa Isaac agi tela sa atema. Maka aliba agütsüba jabaso ka lir ya. Tamang agi meshizükba ka lir. Saka Tsüngremi Moria linük nung, Moria tenem nungji tela sa atema ajang. Moria tenem ta jembi Moria ranges. Tenem ka dang o masü, saka ya aika, yamai yam ongsem ongsem aruba. Jerusalem idakji kümakar. Idakji tela sa atema shia ya. Saka Moria lima ya otsübaji, anogo asem ta jaja ta ja, jabaso ja nir. Tarong tela agütsütsü, süngpong bener, 3 days journey. Ya tesüngmangtsü tona anogo asem ta jajatsübaji. Jabaso tebu dang asüngdanger koa, oba sanbo koa ta asüngdang nung, Tsüngremi asenok nem agütsütsü dang ashio. Tsüngremi agütsütsü. Abrahami meteta liasü. Tsüngremi agütsütsü ta ji pa tamang agi tongo liasü. Tsüngremi ashiba janga, abu süba jaji. Tsüngremi pei sasa asenok nem agütsütsü. Jabaso jagia ai ta sürang anidakba süngdo ya. terenemtet. San maka apu süba süngdong naoji. Ashiko jabaso ji terbo izüker alitsü akok nung. Sa tebu ya shir, Tsüngremi pei sasa nung ya agütsütsü nung, jabaso ya süngdang nangji. Anungji, tebu ya shiba nungji jabaso jagia, ao tadang. Tena tamangji longjemer apu süba, sanbo mali sür. Tsüngremi pei sasa nung ya agütsütsü. Kinungtsü sarala jagia, jabaso agi telatsübaji, aji kecha nungdanga mali. Tsüngremi kaji, alibaji telatsü wang ta shia süngdong naoji. Sa parnok tamang, ji koda jangratemtsü kaji, na? Terenemtet. Christian kibong ka liasü. Idakji kati danga complain asünungbo, sentong renemba nungji tamakok alutsüba do. Saka tamang nunga kanga terenemtet asübaji. Terenemtet. Tela daki, Tsüngrem dang telatsü tema. Aser Tsüngremi pai agütsütsü ta asüji, agütsü. Tsüngremi agütsütsü ta sangdo, Abrahami. Tsüngremi agütsü telatsübajibo. San agütsü nung koda. Saka pa mulungjang pa tanela teladak liasü. Techir Isak, tebu, tetsü, parnok ajak terenemtet Christian kibong ta reprangteter. Teladaki menemnem yao. Asenoka, koda koma, na? Terenemtet Christian kibongtem. Külemi tekülem yaotsü, Tsüngrem külem yaotsü. Temeshi amung nü, sentep mapang nung, pa külem yaotsü, terenemtet ama asenoka. Excuse aika bushitsü akok. Tatemtsü aika. Ni süshi makaba agi ta. Mesüra bangla ni tetsüng ashir ta. Mesüra bangla tapu mi na dagi. Tsüngrem külemtsü nung, tebui, tetsü, tanuri, mapang shia excuse bushia litsü akoka. Saka yamaji kodang masü ko. Abrahamer kibong, Tsüngrem nem tela agütsüba agi, pa külemtsü asoshi awaja. Metem metema, tebua tetsü, Abraham, chir, Isak, aoba jikoa. Parnok tamang liru metem. Terenemtet taküm parnok liasü. Asenok tamang nung ernema lia mali külemi. Tsüngremi bushir asenok. Na ajanga kibong nung tera tamakok aludaktsür. Terenemtet kibongtem koi ka tanü yangi mena lir. Kanga pelar. Merenemi ali nunger ernemtsü tenüngdaktsü. Ken ka bilemteter, ali ajak agüjaka, aji sempet tila ka dang, pa temeim tulu agi, kü taküm ajak akanger. Rongsen ajak agüjaka. Takümi külemba jagi ner ja Tsüngremi. Ali ajak agüjaka, takaba oset ajak agüjaka, ta wai no. Saka, taküm tanela Tsüngrem nung bendanga tsübaji tongtibang lir. Pa temeim tulu jagi, Tsüngremi na meimba nai bilemdangang. Taküm ajak akanger. Taküm pa tsüngdang ai ajemalu arutsü akanger. Pa teladak, pa külemdak kibong rangben alitsü atema akanger. Terenemtet Christian kibong ka alitsü asoshi. Terenemtet Christian kibong, Hanar kibong, Elkana par kibonga reprangang. Jabaso Samuel anir, teladak aliba kibong, tekülemdak aliba kibong ado par. Terenemtet Christian kibong ka par liasü do. Jabasoji, Kibuba kidang, tetidang külema mena ali nung, tetsü, tebu idakji anioka intet nungji. Kibuba kidang, Eli putir tenzüka aliba kidang, tekülem kidangji jabaso ina ta arur. Israel madak judge o bendanger ka aküm masü no. Tangur ka, ainker ka pa asü masü no, military service tajung agütsüteter ka pa liasü. Priest, putir ka aküm. Ternemtet Christian kibong nungi yamaji koda Tsüngremi mapang inyaker. Hana, Elkana kinungpo jabaso Samuel, Kibuba kidang teti aliba, Tsüngremi parnok moatsü. Ternemtet taküm kibong asenok yangji angur. Tanela lesson yangji lir masü no. Asenok Christian kibongtem kodak asoshi renemtsüba, Christian kibongtem ya kodak ya aotsü asoshi renemba kibong aja. Ternemtet Christian kibong ta asüba na. Kodak yimli asoshi renemba kibong aya. Kodak ya aotsü atema renemba. Ayir 10, tasüngtet ayir 10, kimsang lenji aoba indang, asenoki Mati 25 nung shia angutsü. Kimsangji shiba, Khrista tanaben aruba indang agi ati shiba. Kimlaji shiba, arogo, arogobur asenok. Kimla tasüngtettemi 10 liasü, pungu pei milempong pongdang nung tutsü sünga inoka liasü. Kimsang lenji aotsü atema. Pungubo tamashi liasüogo. Pei milempong nung tutsü maliasüogo. Kodang kimsang arur ta asü, osang sangoktsü. Tasüngtet ayir pungu pei milen ernema ali nung kimsang pet tadang parnok ajurua, kilong yai aser kechi shibang ta aser. Tesülen tamashir, tutsü pongdang ernema maliba, tasüngtet ayir asem ta pungu to arung. Kishi shia tokor liasü, Kibuba, Kibuba, onok nung lapokjang ta ashi. Parnok mernemi ali nung, Kibur ya ashi, ni nenok shir memetet. Temeim adianutem, aonung asüng, anüngdang asüng, Khrista kodang arutsü memetet. Ernema taba, ternemtet, ayir pungu, kimsang ajurutepba ama, Khrista ajurutsü asenok ernema lir ma? Ayir tamashi pungu, shirnok tutsü ernema maliasü, tasüngtetbo tasüngtet ta aser. Parnokji shirnok, kotak yimli indang parnoki angashi. Saka parnok mernem, tanela agi masüng liasü, mernemba takümtem, iba denji atashir. Ernema alitsü asoshi Yisui shiko, kü dak liang, abide in me, kü dak liang, aser ni nenok dak lidi. Kü dak lir bangla nenoki tejang adangtsü. Tejang adangbaji, ternem taküm kibongtemji lir. Ni kechi koda Kübu ozüng benshir aser pa temeim nung alir, nenoki kü ozüngtem benshira nenok kü meim nung alitsü. Ternemtet Christian kibongtem, Tsüngrem temeim nung asenok tejang danga liaotsü asoshi, pa ozüngtem benshiba taküm südi asenok. Pa ozüng benshiba ajanga dang ternemtet Christian kibong akümer. Ayir pungui pei milen nung tutsü ernema liasü. Parnok tanela agi sünga liasü. Tsüngrem o nung parnok ernema liasü. Anungji parnoki kimsang aruba arizüktet. Kimsang aruba yongya asenok atartema Christian kibongtem ya. Ternemtet, tasüngtet, taküm kibong ka ka asütsü. Ni Tsüngrem moajang asenok ayongzüker, Tsüngremi moajang. Onük den tapet Tsüngrem o tulu asoshi Tsüngrem tenüng asanger, amanger asenok ajak temoatsü ngur alitsü. Asen sanüker taküm, kibong aser pa wadang ano Tsüngremi maneni moajangma. Tanü sentong nung agüja alirtem ajaki kanga dang junga shilem agiogo, nenok ajak dang kanga pelar. Yangi number 7 nung tatem ken. Tanü asenok tera balaka nung iba tatem ken ya tembangtsü, asenok tuluki matentsü saka yangi iba tatem ken ya asenok choir tem nung ni asenoki angashitsü. Ken tajung, ken kanga dang tetezü tajung, telok ayongzük nung kanga dang pelar, aser amanger asenok ajak parnoki atenba ken angaba agi asenok temoatsü ngur alitsü. Tsüngremi nenok ajak taküm tali moajangma. Sentong ajak tembanga aru nung asenok tatem nung teloki külemi sarasademer senshitsü, aser iba tatem sarasadem shibanga tanü o jembir, pa dang asüngdanga atar. Asenoki sarasadem nung onük ana külemi bena sarasademdi. Sarasademer tenzükba ama Tsüngremi tanü sentong nung temoatsü liniba atenba asoshi Tsüngrem nung tenüngsang agütsüdi. Aser ano asüng nungi tenzüker, hopta piyong asenok ajak pei wadang, pei sentong, pei mapa balala nung sünüdang Tsüngremer taochi liniba tenang ta sarasademdi. Aser ano taruba tuibar iba kasa mapang arua agi asenok ajak külemi longjemer Tsüngrem tenüngsangtettsü arishi taküm tajung moajang ta asenok ajak külemi dang sarasademdi. Kotak nung aliba tianglur Tsüngrem, hopta piyonga Christian kibong hopta mungarudang, ne tatemba nung onok moatsüogo. Anema toktsüogo, ne taküm o agi na onok mesüogo. Ne dak jinoka aliba, Tsüngrem aküm nung aliba Christian kibongtem asütsü. Liru metem tamang, ternemtet tamang onok alitsü. Kotak lima dong tashi, tetsüng meraba ajak, maniba tetsüng, mesütsüng ama na onok ajuta lidakjang. Kibuba asoshi, ternemtet, tintet, onok litettsü na yariang. Kibuba ne o angashir onok dang, ne temeshi telaki nungi pilawa lidang, Tebu Tsüngrem, techir taochi, Tanela Temeshi tatemba onok den tenüng na sarasademer, item ajunga nai mulungba madangsang. Amen. Kümtetba Kibu Khrista, aser